Tini balikan kha dukha sini Tipra Mothani kaisa joining program khlaijaka sini mandai hati ganani kaisa kamibo Lokhon Cobra Para hanai kamibo jeng bartan sing duita jora program khaitini tai dal bidal ni je tamni sasinai party khlainai rok diponi singno jungno ampai mani diponi singno ampai huni sana thangkai am yakhop phungono borok phun khaika thread rukha jungno domki somkir laika a domki somkir tini jeng hapeno amno jeng ignore khlaino jeng tini chini panda kaham krung khlaina khasang phia panda ni yagulo tamnu khasang Sengaroni kifil ka duita tiga kifil karoni pada bartang sing duita jora khlai pekina jeng phaiga phamen yagulo aro je chini flag prai 20 ta ni upore tongo amo kaijak no boroktam khlaika phusa laika gai koyekta ke bolongo khitar jang manikha gai jeng jar thang nugui manikhe joton khlaijak flag prai 5 ta flag se nugusio tai rokhe biang thaga jeng sasumalia gai aga nagini borok kaham kan sini bayo je khlaini rongno gai a khlaitini je tongnai bongno to jeng kaham ke sinio chini mane hatin botongo dikopran botongo aingo simna tokmakari phasini bo koyekjona tongo gai mande hati ganan bo koyekjona borok tongo bongno kaham ke sini jakjeng amon bagai omo hai samung sitra tangnai rok ba tangai tongnai bongno beleke jeng selamaya foro jeng selangom ti samungro bubagran thanchao jodi norok kha phuria kai bubagro be kok salai di amo flag le tam khlai ka ba tai chini program am tike ka sunani kebengnani amo belai mosaya agi jeng nugui phayo dalbidal je party rok om tike khlai mani phia a raida tabu bo tongkho o raida belai no saya tibrasa bosongni bisingo nini hamjabo party khlaidi tai khorsa bini hamjabo party khlaino mano amo chini Bharat ni সংবিধান se suijak tongo amno nor judi keben khai belaino sayang nai tai ke jeng sini tongo je dini chini Tipra Mothani flags rok sajonai khitarnai sobainai amro kaham ko jeng sino jeng amon bogino bongno koinai khana duita ni bising judi borok jungno khoma saina kai bongni bagai jeng FIR khlainai mandai thano FIR khlainai jeng already jeng mandai thano jeng knowledge khiklaikya saklai rekha jeng borok ni bung thumi dong honai gai borok ni bung to jeng mangkha haipano nongno jora ro jeng khana duitan bising nor judi amoni bagai judi nor kuno nakarmung saina kai jotoni bumung jeng saimano sabo tong jeng angbo nugjak ni jang baitong sini bayo koyekjon sinia bongni bungbo jeng collection khlaikya phone number bo jeng collection khlaikya jeng khana araitao jeng exact araitao jeng FIR khlainai amo judi diponi duijan bising judi norok nakarmung saina kai norok tiyar tongdi along sobjonon bagai Tipra Motha keon bagai naslemani samung khaima korei kemno phemlongma korei kemno jolima korei jeng thansa nayo o thansan marino judi norok omtikhai oroi pore khaina naikhai jeng omono gosinai manglak asung sawano norok jotono kaham koreng tongdi buino kaham koreng tonani sujog rudi norok judi omtikhai buini yak sodoni judi godana romkhai norok romjaknai amo domkiya amo kubui salbosok soinai ha omo haike iko podo bilobo chirlaikha o flag le tomo khlaika bono no o flag le bo patin bagle hamya sakaba o flag de khlai nor juda skeno jajo yang to Tipra Motha no direct kok sadi ano mande sinia to korei je khlainai bo sinijak tini jaro khlainai rok jeng bongno sino bor boano sino gaham koino bong thanan phone number tongo nong yago tongo nor direct phone khai sahodi kaham hamya kok je sana musung mani jengno direct sadi phiam ti khai kok
kogya lamya thangai chirnani sasunani sobainani soknani amorok tibra bosongo msangya chini thangchani mario msangya nin bagi kebo hamya sama kri hamya sungo khlaima kri tamni nin mokol ni phone yakni chorong khabasang omno jawab di tai te bisa saklai piro khana duita ni bising judi norok chini o flag sasunai rok chini flag khitanai rok judi map sanyakai omoni porinam khub hamyang nai asuk sawnyan koknar sino jotona kaham tongdi susto tongdi hor kaham